Ku bandi nabo nibutsa yuko abaserukiye igihugu c'u Burundi bari abanonotsi batandatu gusa, kuko murazi yuko uwugira indwi yitwa Rodrigue Kwizera yari yerekanywe mbere mu birori vyatunganijwe na Comité National Olympique yuko ari mu bazoja guserukira Uburundi muri izo nkino za Jeux Olympiques. Ariko rero twamenye yuko kwari vyari ibisa n'amanyanga vyariko birakorwa, kuko uwo munonotsi yari yabamenyeshe yuko adashobora guserukira igihugu c'u Burundi kuko amaze imisi agwaye. Ivyo rero CNO imubwira ati: "Oya, wewe naho woba ugwaye turakugumiza kuri liste uze." Ariko ivyo byose wasanga babikora kugira abanonotsi biyongere, gutyo n'abagenda baherekeje abanonotsi biyongere. Ivyo rero nibaza yuko atari ibintu vyiza na boroboro, kuko Rodrigue Kwizera turazi yuko atari iryo rya mbere asivye guserukira Uburundi, kuko none n'inkino za Jeux Africains zaheruka kubera i Accra muri Ghana mu kwezi kwa gatatu kuno mwaka nyene, turazi yuko uwo munonotsi bamugumije kuri liste ariko atigeze ahonyoza ikirenge i Accra muri Ghana. Mbere rero amatwi adusumira, ivyo twoshobora gusa n'abizera naho tutovyemeza 100%, nuko uyu munonotsi, umwe mu banonotsi beza uyu munsi Uburundi twovuga yuko twari dusigaranye, uwo Rodrigue Kwizera, nawe biravugwa yuko ariko araba yuko yokurikira Thierry aherutse kuronka uburenganzira bwo guserukira igihugu ca Espagne. Gutyo rero uwo munonotsi Rodrigue Kwizera nawe agashobora kutazosubira guserukira igihugu c'u Burundi. Ivyo rero kugira vyemegwe n'ishamwe mpuzamakungu nuko rero hari kiringo, nibaza yuko ari ik'imyaka 2, umunonotsi ategerezwa kumara adaserukira igihugu, gutyo rero agaca aronka uburenganzira bwose bwo guserukira ikindi gihugu. Ivyo rero biravugwa kandi biranashoboka cyane yuko ari byo Rodrigue Kwizera arimo, kuko nitwotinya kuvuga yuko ari wo munonotsi mwiza mu basore mu Burundi bwari busigaranye inyuma y'urya Thierry ubu hasigaye guserukira igihugu ca Espagne.